ɣef yebna wexxam. Ṣṣbeḥ tameddit argaz weṣṣi-t bac ad yeddu s lewqam. Neɣ lawan-a, azul anṣuf yes-wen ɣer ttiɛad n tedwilt-nwen Tiqbayliyin, anda nettɛaraḍ dima i wakken ad d-nawi awal ɣef teqbaylit anda ma tella. Ayagi d Massa Malika Ḥusin, azul fell-am. Azul a Sabrina, tanemmirt tameqqrant i kemmini i yi-d-iɛerḍen ɣer tedwilt-agi. Tanemmirt i wid i yellan deffir tmacinin, i wid akk i iqeddcen i tdukla-agi, l'émission TQ5. Di tmurt-agi, neɣ même di tmurt-nneɣ, win ara yebɣun ad yesɛu les moyens, ça dépend la volonté-ines. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ d wihin neɣ d tihin, am ikksen ad taliḍ, ad tuɣaleḍ ayen i tebɣiḍ.